Dolamara Cultural Complex Open Stage along Dolamara Hempumukrang Tirikam Mati Reception Committee Atumpen Perangkiamai Kangni. Pinimati Jongar ni Lakhain Kora Trok Duar Baguri Constituency Angkang Dolamara Cultural Complex Open Stage along Dolamara Hempumukrang Tirikam Amai Mati Reception Committee Atumpen Perangkiamai Kangni Pon. Labangso Perangkiamai Kangni Pon along Kachetong Dun Lake Dolamara Hempumukrang Tirikam Amai Pu Santos Rongpi Kongchun Bang Gotom Terang Hawar Amai Pu Kensing Inti Pache Thangchun Bang Robinson Killing Hempumukrang Tirikam Amai Along Klembang Pu Robert Timung Atum Chetongdun Labangso Perangke Amai Kang Niponang Koke Jasemet ke Ingdeng Inkoira ke Thom Hempumukrang Arani Matijong Inkoira Isipen Inkoira Hini Pani ni aparman Katalon Jia Puthaksi Pini Niletum Perangke Amai Kang Nipon Pusi Gotom Terang Pen Ningjepon Lapen ke lapu Hempumukrang arani Katalon ponjiapan 50% an ke tang etlo pusi mei pu Santos rong pipen ningjepon. Pen ke ahawar tin penta bangso Hempumukrang arani Katalon ponjialong nangkachetong dunjia phansi labangso perangke amai along chuning riponlo. Pen ke Karbianglong Autonomous Council Team Karbianglong atuma phanta puthot chuning ripon. Labangso Dolamara Hempumukrang arani Katalon ponjialong nangkachetong dunjia phanputa meipu Santos rong pipen chuning ripon. Lasinon angton penle arjusina. Perangki abitung porti tempat ini tu naik fateng pen kebang pot. Lasi ahok lo labangso perangki mai along kipap konolam tege pulang litani kian lo. Lasi labangso ajai mek kela ke pu milik tumak sinat flex skater dola. Ingdeng koi ragi thom hempu rani Katalon. Labangso Katalon lo ajai mek kela poson hello. Pani niya perman si nili tempat hik kon lo. Pani niya perman ke lalo ke cengsi mati jong nipai ingkoi raisi ada porfai Troksi pen si cengpo lake tiri kamamai lapen sancho mamai atum ambong kacetong lapen jiner cap mate porfainer cap pen porfaisir cap an tiri amai atum apan kede lapen puthot bantu ko porfaisir cap lake lang kiso kijun lapen puthot bantu ko porfai crazy pen porfai Kris Sirachitim an Arsigjit abang puamai labangke ladak lopson si angdeng bipon lo kecengsi lake tiri amai bang pudoan hini lake tiri kamamai bang pudoan kethom lake Tuan setami soy pon pantai pon bom lo lapen tuan bui pon bom lo lapen dia tum pendel bini nistame sik pon bom lo lapen ni tum pinang kami tang lo posi aku ni tum isi kacupa pondo ni tum Karbianglong Autonomous Council ACM tulam long hang lapen tim Karbianglong lapen MP lapen doan MLA Bangpli lapan sami ni tum tak kacupa pondo alang ni tum tame wang pen labangso Karbianim rokom lapen Karbiadorom laso pan ansu se ke pacing thur ponjialong alang tum tame wang pen Howar nang pidun ali racho acam nang pidun mason de pusi manang chitong nun vek po pusi ni tum bangke nin thi bolo la hawara mai penta ni tum pinangana abang ke alang tum ajok pensi ni tum laso kam bangke claim pon lo dam pon lo alang tum mai hirjume pen alang tum ke akira pakito chito pensi ni tum pinangan kam chum pon alang tum ta laso labang suar ni bangke nang chitong dun pet sonde pusi ni tum hawara mai pen chunul tin Karbianglong man adang pilong wan si hawar duma laso Hempumukrang hawar atum doan alang litum tame cisik pet pen kiwan pet je phansi litum labang so dalamara tiri kama mai hin pen kachuni ripon padu lasalang litum siname litum ning thelo je non amat bilta chalalong kilong tengga hawar tin ma cisik nai si dulu busa dulu lo, boy fit sami ni tumpen aku suri lang tumpan kacunin ripon dulu, je, nah itu nah hopen lo sitame, nah itu bang bek nang pola dan itu dak itu mat romolo, itu kali pe jolo,
mana hempurani long nang tu mai tong bagi pani likin ka chunun lo laben central committee tu nang tum sami nang kerap nang itu tu nang tum ki claim ke tampen ni tum pinangan dak jak kong che pharang kon lo laben la so jak kong nang tum nang pidu no potang tum sami ang ton so an so se aku ki claim dam pen itu lo apora teng pen ki pachun pon tulong che pan nang tum mala uthot churin ning ri pon le thotlo nang tum same la solong Arnam hempu mukrang akhir jume pen ansu se pak chung boi banang tuma hil jume la pen arnam hil jume ni tum tame sohang lo la pen ni tum la miet mi phun ben la bangsu hempu rani ke pat arani ke pat chun pon che phan ni tum same un an ke body pon po la pen chisik pon ka bang ke ni tum bang ke pinia bang ke 60-70% akam bang ke tang lo la pen ni tum la so kam ajai mek lo man chitong do dikpo alu ya man peng pen la pen puthot wang thu po ni phai ing koi ra hini ki jot si mate andung ki tiar ni asom lo khala bang sor ni bang ke ada por phai pho pen wang ke kursa atum chinglu ching thi la pen duwan ke bar lason thaksi por phai troxy la pen por phai ner kep an lama kang thur la pen wang thu po por phai ner kep la pen por phai kep an se kar pli la pen wang thu po por phai kep pen por phai christian sari bidai por phai christi la pen por phai krehinian ratamai pi la pen ratamai pi det por phai hini pen por phai pli an choran kichu la pen wang thu po por phai 5 mate pho pen por phai ner kep an nudu kleng sar po pen longdu kleng sarpo lun kanamalin la puson si ilitum la bangso ninia farman hempurani alo kedeng pona jai milke la anhelo la si puthot nili la bangso sayang deng long rat talong hir jume la pen kirap ka chhang putha ethithini ko thanji phansi hempu darbar khote habaramai amai pu ke hai yang singing ti alam fansi apa tu ni tum dalam maralong hempu mukrang Ripson committee pen nang chok khapona te nang tum media person tum ke wang apot nang tum phaninga klong pen tum hempu mukrang mate hempu rani Ripson committee dalam mara ahin pen nang tum han suri akiru pilo pini ni tum la bangso press meet along nili methang matke Ripson committee amai pulo apu bang kotom terang arang like Ripson committee along akong chun bang lo lapen hapu anathu bangke alang limen ke kensing tipu alang like lasu dalam ra hawara mai long amai puilo lapen hapu bangke nilitum Ripson committee along public city lo alang limen ke Robinson Giling lo lapen puo bangke alang di nitum Ripson committee along a members lo Robertson Timu alang like anpad alang like thanbang halo lasi pipot si nitum pini laso media nang kahanang kokma labangke nitum Karbiang long adang piolong pen ningkane sek pen nitum hempu mukrang lasinja kachithok mane hempu arani sinitum pam hok lo peneng bangke ingdeng korage thom kipleng lo la bangke nitum dak dalamara ahawalong si padopon pu laben ani bangke ing tarik ing koraisi lapen tarik ing korahini Desember ciklo lasi kadok awe angdang pi Karbiang long arat doan sami nangkaci tongunji nangkaci torunji lapen alir alon kadom kadi nangacirap nangaci torunji pan nitum labangso Ripson committee hin pen kithe kiding doan lapen song long kiklem tuman lapen thorom long kacing hon gorde lapen injir sarpi sarpu pani tum laso
Nang tum achudi pensi ni tum pachini lo hai lo la so ki pha pansi pini la bang so presmit bangke ni tum mahin pen ki pan ni ponik lo bang ot suruh parpil lo kasini li hawar mai hoi pen ki pudunia lam ke kacuni dunia lam ki klap ki halo ini itu program menota pinang ampile lo sita rong Gangbura, lapian sorgeri Gangbura, lapian songlong doan, itu dengan itu hantar. Setame kanane ke lele dan setame kalang itu dokok taham ini, hasilnya news long, lapian lang, cetan semua, soalnya nanti tahun pun atau kabe pun tame itu memahin pensiun rela. Lapian an ke klempon bonglo, dan pray ke 50% ansi non ansi tang chola si an kacun pondok si body